наступающем году интенсивные двухсторонние обмены продолжатся. Не сомневаюсь, что и мы найдем с вами возможность встретиться лично. Ждем вас, уважаемые. Beredar sebuah rekaman mengenai pernyataan Vladimir Putin pada pembicaraan dengan Xi Jinping. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 31 Desember 2022. Dalam pertemuan dengan Xi Jinping, Presiden Rusia tersebut menyampaikan beberapa hal di antaranya. Moskow sedang menunggu Xi Jinping dalam kunjungan resmi pada musim semi 2023. Rusia dan China akan memperkuat kerjasama antara angkatan bersenjata. Dengan latar belakang meningkatnya ketegangan geopolitik, pentingnya kemitraan antara Federasi Rusia dan Tiongkok sebagai faktor penstabil semakin meningkat. Federasi Rusia dan Tiongkok berhasil memastikan rekor pertumbuhan perdagangan, meskipun kondisi pasar tidak menguntungkan. Rusia menempati posisi kedua dalam hal pasokan gas pipa ke China, keempat dalam LNG. Disampaikan juga bahwa Federasi Rusia akan meningkatkan pemompaan gas ke China tahun depan. В наступающем году интенсивные двухсторонние обмены продолжатся. Не сомневаюсь, что и мы найдем с вами возможность встретиться лично. Ждем вас, уважаемый господин председатель, дорогой друг, ждем вас весной следующего года с государственным визитом в Москву. В наступающем году интенсивные двухсторонние обмены продолжатся. Не сомневаюсь, что и мы найдем с вами возможность встретиться лично. Ждем вас, уважаемый господин председатель, дорогой друг, ждем вас весной следующего года с государственным визитом в Москву. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.